Anhte dai ni hkying ten du sai hte maren, anhte Karai Kasang hta yawng hkra myit masin myit mang mahkra hte sit shang wa ga. Shawng nnan asak hkrung ai mungga langai hpe shawng hti na nngai. Nye a myit masin e, Yehowa hpe sha-a nga u. Nye a karaw lawang mahkra e, shi a chyoi pra ai a mying ningsang hpe sha-a nga mu. Anhte akyu hpyi la ga. Chyoi pra, chyoi pra, n htum wai Tsang Madu, chyeju Madu, Wa Karai Kasang, Wa e, na chyeju gaw anhte ntsa e law htam galu kaba la nga ai. Anhte bat mi tup, nang Wa a magaw shingnyit pu hta anhte tinang seng ai magang mungli ni hpe galaw gun hpai la lu ai hta n-ga, dai ni ndai chyoi pra san seng ai laban nhtoi hta, nang Wa a chyoi pra nawku htingnu, nang Wa lagaw nhpang hta anhte sit shang let, nang Wa kaw hpyi nem ai, shakawn kungdawn ai, hput di ai hkawhkang nang Wa jaw majaw, chyeju kaba la ga ai. Wa Karai Kasang e, anhte gaw yubak mara law htam ai ni rai ga ai, n ging n dan ai ni rai ga ai rai tim, nang Wa gaw anhte hpe n matsat n kabai kau ai. Dai yubak mara na hkye mawai la na matu, nang Wa kasha shingtai Madu Yesu hpe mungkan ga de dat ya ai kaw du hkra, anhte hpe tsawra ai. Yesu Hkristu du shinggyim hkrang dagraw let dai bum-gawng wudang ntsa hta shi hpu la sai hte, anhte hpe shingkamun la ai akyu chyeju dai ni anhte nang Wa kaw sit shang lu ai, nang Wa kashu kasha byin tai lu ai hta n-ga, htani htana asak nang Wa jaw ai chyeju kaba ai. Wa e, anhte langai hpra a hkum ting dek, langai hpra hta chyoi pra san seng ai wenyi tutnawng up hkang let, Wa Karai Kasang a ra sharawng ai lam hta tutnawng hkan nang hkan sa lu ai ni langai hpra shabyin shatai ya rit, gunglau de ntsa ngun ai sha, n kaja lam na nang Wa shaw la let, kaja lam de nang Wa tutnawng lakawn rit hpyi nem ga ai. အခု 40 8 ပတ်の詩篇で主に向かって賛美を捧げたいと思います。元気いっぱいで主に向かって称えましょう。 主を褒めよ。Ya, Yoba gaw shi a manang ni a matu tawngban nga yang, Yehowa gaw Yoba hpe shi a bawng dung ai kaw na shalawt dat wu ai hta n-ga, shi shawng e lu malu mahkra hta htam lahkawng shagup ya wu ai. Ndai hkying ten hta anhte hpe asak hkrung ai mungga hpe shalai ya na, hpung up sara Daw Hkawng hpe anhte yawng tahpawk dum let hkap tau la ga. Karai Kasang shaman ya u ga, tsaw htum ai matu Karai Kasang a nga u ga law. Dai ni June shata praw rai sai, shawng na laban nhtoi rai nga ai. Madu Yesu Hkristu si du hpe dang nga kau na hkrung rawt wa ai hkye la Madu hpe shakawn shagrau na aten adaw lu majaw chyeju dum ai. Dai hta grau nna e, anhte asak hkrung ai mungga hpe hkam la lu na matu aten adaw jaw ai tsaw htum Madu Karai Kasang hpe mung jawm shakawn ga. Rai nna, kamsham ai hpung masha ni, pu ba e ten adaw hta, bungli n rau n htau re ten adaw hta rai timung, ndai zawn rai nna, Karai Kasang hpe nawku daw jau na matu, san tawn da nawku shara de du sa ya majaw mung chyeju dum ai hku re. Ya dai ni grau nna, buga shara shagu de na du sa ai kamsham ai hpung masha yawng hte hpe mung, Madu Yesu mying sang hta hkap tau hkalum la nga hku re. Ang shagu matut nna Karai Kasang hpe e, anhte Karai Kasang a dinghku masha hku rai nna, yawng myit mang shabawn let, Karai Kasang hpe jawm nawku daw jau ga. Dai ni anhte hkam la na mungga ga baw gaw, lai wa sai bat Myen hku rai nna e mungga ginlen ai a daw mi re. Ya de na, bat hta e grai ahkyak ai mungga hpe e shalai sai ngu na gaw myit dum ai hku re. Nawku jawng de n lu du ai kamsham ai hpung masha ni, website hte rai nna e mu mada la lu na masai ngu na kam ai. Website hpe e aten jaw nna woi shapoi ya taw nga ai woi awn ai ni yawng hte hpe ma chyeju dum ai hku re. Dai hta dai ni anhte gaw, Karai Kasang kaw na htam lahkawng re shaman chyeju, gara hku hkam la mai lam hpe lai wa sai bat hta gaw, Chyum mungga kaw na Yawsep a asak hkrung lam hte lakap rai nna anhte tsun lai wa sai hku re. Ya ndai bat gaw, ga baw, dai hte maren hta re matut manoi re majaw gaw, shi shawng e lu malu mahkra hta htam lahkawng shagup ya wu ai. Double portion ngu na tsun ai. Htam lahkawng. The Lord make him prosperous again and give him twice as much as he had before, ngu na tsun ai. Ndai mungga, htam lahkawng n lu mayu kadai n nga ai. Mungkan kaw manghkang byin ai gaw, ngai hpe gaw kachyi sha jaw ai, manang wa hpe gaw mana maka kaba hkra jaw ai, n tara ai, ngu na pawt chye ai. Anhte ngai naw kachyi ten daw hta anau ni grai law ai. Shaloi, Dau Hkawng gaw hkoi dan kachyi sha n ra ai, grai kaba sha ra ai. Nye kanau kana ni hpe e grau kaba ai hku jaw rai jang, ngai kachyi sha jaw jang, ngai n ra ai, pawt ai. Hpa majaw ta, hkoi dan grai kaba hpe ra mayu ai. Dai gaw Dau Hkawng sha re kun ngu yang n re ai. Mungkan shinggyim masha mahkra gaw dai htam lahkawng re ai chyeju grai ra ai. Dai majaw htam lahkawng re ai chyeju gara hku rai yang lu la na i ngu ai hpe sawk sagawn taw nga ma ai. Hpungtang hpaji ninghkring ni mung htam lahkawng re ai chyeju gara hku lu la na hpe sawk sagawn ai. Gade sawk sagawn ai rai timung, tinang sawk sagawn ai lam mahkra gaw yawng n mai byin ai. Mungkan shinggyim masha ni hpe kam dat yang, kalang marang gaw htam lahkawng re mai jaw ai. Hkawng masum lang mung naw lu jaw na re, mali manga lang mung naw lu jaw na re. 10 lang nga jang gaw, ndai wa hpe gade jaw tim n byin wa majaw nga i, nawng n kam jaw wa ai. Dai majaw gaw, masha hpe kam yang, myit kaja dik htum ai shinggyim masha pyi gaw jaw yang, 40 lang hta jan na nau n lu jaw ai. Rai timung, anhte kamsham ai, asak hkrung ai Karai Kasang gaw, galoi rai timung, nau jaw sai law nang e ngu nna n myit ai. Galoi rai timung, a jaw mayu taw nga ai. Nang hpe jaw ai gaw ngai jin wa sai e, nga mung n tsun ga ai Karai Kasang anhte lu ga ai. Dai Karai Kasang kaw anhte htam lahkawng re shaman chyeju gara hku rai nna hpyi la mai nga ai, ngu ai lam hpe anhte matut na n-gun jawm la ga. Kadun ai hku rai nna bai tsun ga nga yang gaw, nang kaw e, ndai Lamentation daw kaba, Lamentation ngu ai gaw, ndai sharung sharawt laika re ai, daw kaba 3 kaji 24 kaw, gara hku tsun a ta nga, "To myself the Lord is my portion." My portion ngu tsun, ndai ngai nye a matu gaw, Yehowa gaw nye a kumhtaw rai nga ai, ngu Jinghpaw hku tsun ai. Yehowa gaw nye a kumhtaw, kumhtaw gaw portion, hkoi dan, nye a matu rai nga ai. Yehowa Karai Kasang nan nye a kumhtaw rai sai law, nga sai kaw na, ngai kaga hpa n ra sai. Hpa majaw rai? Karai Kasang gaw sumsing lamu, ginding aga, hkrung mahkrung, tu matu mahkra hpe hpan da nna madu ai Karai Kasang re ai majaw gaw, yawng mayawng hpe lu ai Karai Kasang gaw nye a kumhtaw rai sai law, nga sai kaw na gaw, kaga gaw n ra masai. Yawng dai kaw lawm sai re. Dai majaw, dai ni ndai mungga hku rai na anhte chye na ra ai. Ndai hku rai na anhte chye na na asak hkrung ai shaloi, Yehowa Karai Kasang a shaman chyeju gaw, dai hku chye na hkam la ai ni a ntsa hta tutnawng e agring nga ai ngu hpe chye na la lu hku re. Ya ndai kaw na sharin la na mungga ga baw nga ai dai ni, Chyum mungga kaw na yu ai shaloi, Yoba a labau hpe anhte yawng chye ai. Chyum laika kaw Yoba ngu ai marai langai mi nga ai. Dai Yoba a labau hpe anhte hti ai shaloi, Yoba gaw makam masham grai kaba ai, ngu nna anhte chye na ga ai. Malawng maga chye na ai. Rai nna she, shi ram kamsham ai gaw kadai n nga sai, ngu na mung chye na ai. Shi nau hte kamsham ai a marang hta e, shi hpe gumlau mung hkrum sai, ngu chye na ai. Dai majaw ngai Yoba kaw e rawng ai makam masham zawn ngai hpe mung jaw rit law, ngu nna myit ai ni mung law law rai na sai. Ngai mung dai hku myit lai wa sha re. Rai timung, Chyum laika kaw atsawm sha rai na bai hti yu ai shaloi, Yoba laika daw kaba 1 kaw na 42 htum hkra hti mat wa ai shaloi, wenyi ningmu hku mu ai shaloi gaw, mahtai ga laksan re pru wa ai, dai hpe anhte mu lu ai. Yoba grai myit su taw nga wa hpa majaw shi hpe gunglau hkrum ai rai. Gumlau nat gaw Yoba hpe gunglau na matu Karai Kasang kaw ahkang wa hpyi da ai. Dai majaw gumlau nat mahkra hpe control galaw tawn da mung Karai Kasang re ngu dai hpe mu lu ai. Kai Yoba hpe na nchyang mayam Yoba hpe gunglau na ahkang jaw rit nga shaloi, e, jaw dat ai. Rai timung, shi hpe shi asak gaw shimhkra yaw, ngu na tsun dat ai. Gunglau lam nga. Rai timung, dai ni kadun ai hku rai na bai yu shaloi gaw, Yoba gaw nang grai rai na lu su nga mai kaw na, Satan ma na de gunglau rai shaloi jahtum ai gaw, shi kashu, shi a sutgan ni i mahkra mung yawng pyawng mat sai. Myen hku tsun kai nga yang gaw, nang gaw daw kaba, Yoba laika daw kaba 1 kaji 2 hte 3 kaw yu yang, Yoba gade ram lu su hpe yu ga. Yoba la kasha sanit lu ai, num kasha masum lu ai, marai 10 lu ai, kasha ni 10. Sagu gade lu ta nga, 7000 lu ai da. Gawla u mung 3000 lu ai. Dumsu gap mung 500 lu ai. Lawze mung 500 lu ai. Sahte kaba re. shi grai lu su ai, makam masham mung nga ai, lu su ai, shaloi gumlau nat e sa gunglau mat re shaloi, dai ni mahkra pyau mat ai, madu jan mung pyau mat ai, n nga mat sai, madu jan mung n nga mat, yawng si mat ai, lachyum gaw i, tsun mayu gaw, kasha ni mung yawng si mat, gara hku di mat na, tsun mayu gaw, sutgan mahkra yawng sum mat ai rai timung, Yoba gaw Karai Kasang hpe n tat ai. Ya dai ni anhte na asak hkrung lam gaw gara hku byin chye ta nga ai she, awng dang ai shaloi gaw Karai Kasang hpe chyeju kaba sai lu nga tsun chye rai timung, yak hkak hkrum jang gaw, hka, hpa majaw rai wa sai kun, Karai Kasang gaw gade kyu hpyi tim n du nga, Beitin sara gaw she naw sa san yu ga ngu ni byin wa ai. Galaw nga ni law law nga ai, makam masham kri n dung ai. Dai majaw Yoba kri dung ai makam masham nga ai wa hpe pyi gaw, dai hku gunglau shi gade ram jam jau timung shi, dai hpe e shi, i, Karai Kasang hpe n tat ai, Karai Kasang e ngai, Karai Kasang hpe hkren kam na, ngu nna e, kam ai hpe mu lu ai. Rai timung, grau kam jang grau hpa baw byin mat wa ai, sum mat wa ai. Grau kam jang grau sum mat, grau kam jang grau sum mat. Ndai kaw yu dat ai shaloi she, sagu ni mung, sagu bainam mung sum sai, gawla u mung sum sai, dumsu ni mung sum sai, lawze ni mung sum sai, jahtum ai kasha ni yawng hte sum mat ai. Ka gara hku di na, grau kam jang grau sum mat, mahtai n chye lu hpa majaw i, ngu shaloi, ya ndai kaw mu lu ai. Shawng na daw dai hku rai nna, rai yang, Yoba gaw Karai Kasang a man kaw rai tum taw nga ai, mahtai dai mu ai. Dai majaw, rai tum ai myit hpe Karai Kasang n ra ai. Rai tum ai ngu gaw, mana htawng lwa jin sara, namyu shi de, rai tum ai myu lahkawng nga. Gara hpe ma Karai Kasang n ra ai. Zati pagadi mana htawng lwa jin langai nga ai. Sutgan sali wunli kaw mi na ta naw re ai shinggyim masha hku rai tum ai nga ai. Dai hpe ma Karai Kasang n ra ai. Lahkawng gaw wenyi hta rai tum ai hpe Karai Kasang n ra ai. Rai tum ai myu lahkawng nga ai. Gara kaw rai tum timung, Karai Kasang n ra ai. Rai tum ai ngu ai lachyum gaw ngai ngu re. Ngai grai chye, ngai Chyum laika grai chye, Karai Kasang n ra ai. Ngai mungga grai chye, n ra ai. Yesu Hkristu gaw chye dik htum re. Yawng gaw anhte a matu gaw Yesu Hkristu hpe shagrau sha-a na, shi gaw hkum tsup dik htum ai re, dai majaw, ngai gaw n hkum tsup ai wa re. Dai majaw, Yesu Hkristu a marang hta she, i, ngai ndai hku rai na asak lu hkrung ai, shi hpe amat jaw na matu, dai gaw Karai Kasang sharawng awng ai lam. Yoba ndai lam hpe, shi a asak hkrung lam hpe yu dat ai shaloi shi, mungkan shinggyim masha a zati pagadi hku shi dai hku rai nna, rai tum ai gaw n rai nga. Rai timung, hpa baw rai ta, shi gaw, shi rai tum ai ngu hpe yu ga, Chyum laika kaw yu yang, gara hku mu ta nga. Yoba laika daw ban 42 kaji 1 kaw na 6 kaw du mat wa ai shaloi gaw, gara hku byin ai ta nga. Yoba gaw tinang n chye ai lam hpe tsun hkrup se ai, ngu na Karai Kasang kaw tawngban ai. Karai Kasang kaw dai shaloi she wa tawngban ai, tau shau hti shaloi, dai kaw wa tawngban ai. Ngai hpe sharin ya e law, ngu na bai hpyi ai. Gara hku tsun ai, nye hkum hpe ngai matsat kau ni ai, nye hkum hpe pyi gaw ngai matsat kau ni ai, hpa majaw nga yang, ga npu hte wandep hta myit nem nga nngai law, nye myit masin hpe shagrit shanem kau sai law, ga npu myit malai lu sai nga jang, Israela amyu masha ni gaw, dap kaw, wandap kaw e galwi na she, wandap ni baw hkan ai majoi i, ndai kaw e, shawte awu nga i, gungni ik zawn re shan rai i, dai ni hpun grau manu n dan ai i, bu hpun palawng hpun nna she, wandap ni chya rai na, tinang hkum hpe shagrit kau nna galaw ai da. Dai shaloi she, Karai Kasang kaw ndai hku rai na shi hpyi nem ai shaloi she, Karai Kasang a man hta e Yoba rai sai, ngu na mu ai. Yoba ya rai sai ngu na Karai Kasang gaw mu ya ai majaw, Yoba hpe Karai Kasang gaw dai shaloi kaw na shi shalawt la ai, gara hku rai sa ta? Karai Kasang gaw Yoba a makam masham, shi a rai dum ai kawng mahkra daw mat sai, ngu na dai hpe mu lu ai. Hpa majaw re ta nga shaloi, nang kaw e yu yang, ya na Chyum laika kaw na loi mi hti yu ga. 42 kaw e hti yang, gara hku mu ta nga yang, shawng na taw, kaji 1 kaw na ngai loi mi hti dan na. Shaloi Yoba gaw Yehowa hpe htan nna, nang gaw yawng mayawng hpe galaw lu nna, nang maw ai lam hkum da shara n nga ai hpe ngai chye nngai. Yoba gaw dai shaloi she chye wa. Shawng daw gaw, shi n dang myit hkawn ai lam hpe ngai grai chye hku, shi myit du hku rai nga. Hpaji taw ai lam hpe myit n su ai hte shabyak ai wa gaw kadai rai ta? Dai re ai majaw ngai n chye na ai lam, ngai n dang chye ai mauhpa amu a lam, ngai tsun hkrup se ai, ndai rai dum ai hpe tsun ai. Hpa majaw rai ta, pyi n chye na, n chye hkawn hkrang ai lam hpe ngai yawng chye sai, ngai yawng hpe dang di lu ai, ngai grai lu su ai, dai hku rai na shi mu taw nga, dai majaw shi pyi n dang myit hkawn ai lam hpe e shi tsun hkrup ai. Sumsing lamu hpe kadai hpan tawn da rai, ga hpe kadai hpan tawn da rai, hkrung mahkrung tu matu mahkra hpe kadai hpan ai rai, ngu na e, pyi n dang myit hkawn ai lam hpe e, Karai Kasang hta grau ai hku rai na shi sa myit ai lam hpe tsun hkrup ni ai da. Madat mara u law, Karai Kasang kaw shi hpyi nem nga ai. Ngai ga tsun na nngai, ngai shanhte ga, ngai hpe sharin ya e. Ngai gaw na a lam na hte na yu ni ai, ya chyawm gaw myi hte, nye myi hte nan nang hpe mu sade ai. Dai re ai majaw, nye hkum dai hpe ngai matsat kau nna, ga nhpu hte wan dap hta myit nem nga nngai law, ga nhpu hte wan dap hta myit nem nga na, shagrit shanem nga sai lu ngu na, Karai Kasang kaw tawngban ai shaloi, Karai Kasang gaw Yoba ya chyawm rai sai. Myi gaw n rai, ya gaw gara hku ta? Rai sai. Kadai rai sai? Yoba ya chyawm gaw rai sai. Hpa majaw rai wa rai? Karai Kasang kaw e chye tawngban ai majaw rai sai. Dai hpe mu lu ai. Karai Kasang a myit dik ai lam re. Shinggyim masha kaw yu dat yang pyi gaw, marai langai hte langai ga li ga law byin ai shaloi, myit masin hta ningmut ningmau byin ai shaloi, ngai shut sai law, ngu ai hpe ra sharawng ai n rai i? Dai n tsun dingsa, ha, ngai dai hpe gaw n lu hkap la ai, ngai dai hku gaw n kam ai, nga sai kaw na gaw, gara hku rai ta? Ga law hkat nhpang hkrai byin wa ai, galoi rai tim n ngut ai, pyatana manyin nai mu. Dai majaw, Japan amyu masha ni ngai hkaja yu ram le, nang kaw ngai du yu ram, shanhte kaw na hpaji la na lam nga langai mi. Nanhte tsawra ai hpung masha ni magam bungli dabang kaw e sahte ni a npu kaw nga ai. Shaloi, Japan amyu sha ni a magam bungli kaw nanhte galaw shaloi, wan leng hpang hkrat nna, minit 5 pyi n mai hpang hkrat ai, hpang hkrat jang, minit 30 hpyat ai, i, dai hku galaw rai jang, hpang hkrat sai nga jang, wan leng hpang hkrat ai majaw, ya ngai dai hku byin ai majaw ngu nna hpang hkrat ai shaloi, complain, dai hpe reason hkum jaw, reason hpe n ra ai. Japan ni kra gaw sahte ni hpa baw ra ta nga yang, gomenasai, du ai hte hpa baw shawng tsun ra rai? Grau tsun ai rai? Gomenasai. Gomenasai ngut ai hpang she, hpang ai she, hpa majaw hpang hkrat ai ta ngu ai shaloi she, reason dai shaloi she jaw u. Shinggyim masha pyi gaw ndai hku chye ra re, Karai Kasang gaw gomenasai ngu hpe grai ra ai. Yoba mung, shi grai chye dum taw nga ai, spiritual pride byin taw nga ai, shi hta e pride byin taw nga kaw na, gomenasai nga hte, kalang ta Karai Kasang gaw shi hpe rai sa, Yoba ya chyawm gaw, Yoba nang myit su sai ngu, dai majaw she, shi a manang ni ali hpa law nga ni i, dai ni hpe pyi gaw shi manang lahkawng hpe mung dai hku tawngban shangun mayu ai, Karai Kasang gaw. Rai timung, sha lahkawng n tawngban ma ai majaw da, shi, Karai Kasang gaw pawt ai. Dai majaw, ndai gara hku ta, Yehowa gaw ndai ga Yoba hpe tsun ngut jang, shi gaw Teman masha Elipha hte nang hte na a manang lahkawng gaw nye a shangun ma Yoba zawn nye a lam hta htuk ai ga n tsun ai majaw, ngai nanhte hpe pawt bu nngai yaw. Yoba tsun ai zawn, gaw me na sai nga n tsun ai majaw, Karai Kasang pawt ai da. Yaw. Dai majaw ya nang kaw e, anhte maigan ga kaw magam bungli galaw sha taw nga ni yawng hte gaw, magam bungli dabang kaw e, myen hkung ai a asin pye na matu i, manu na htap htuk na matu gaw, bungli madu ni hpe ごめんなさい ngu ai, sorry ngu ai i, dai shawng tsun ra ai. Dai majaw dai chye tsun na hpaji anhte lu ra ai. Shaloi Karai Kasang gaw mauhpa chyeju jaw ai. Dai majaw Karai Kasang gaw dai hku rai nna, Yoba hpe dai hku sharin ya majaw, Yoba gaw gara hku byin sata nga yang, Karai Kasang gaw hkrung taw nga Karai Kasang re ai, shaman chyeju jaw ya Karai Kasang re ngu hpe sakse madun ai hku na, gara hku byin pru wa sata nga yang, ya nai kaw, jawm hti shaloi, Yoba daw kaba 42 kaji 12 kaw na 15 lapran, dai kaw hti yu shaloi, hpa baw mu lu ta nga yang, ya nang kaw hti na, shing rai Yehowa gaw Yoba hpe hpang jahtum e moi shawng na hta grau nna shaman ya wu ai, htam lahkawng shaman ya yaw, dai hpe yu na. Gara hku shaman ya ta nga shaloi, nang kaw e hti yu ga nga yang gaw, Karai Kasang kaw maju jung ai Yoba gaw hpang jahtum e htam lahkawng grau sut su wa ai. Shawng na kaw e myit ntsa kaw yu dat ai shaloi mu sai. Ya ndai hpang e lu gaw htam lahkawng double portion lu wa ai. Sagu mun 4004, myi shawng nnan lu ai gade rai sagu? 7000 lu ai, htaw ntsa gaw ka tawn da ai. Gawla-u gaw shawng nnan e 3000 lu ai, ya gaw gade lu wa rai? 6000 du mat wa ai, lu mat wa ai. Dumsu gaw gap gade rai, shawng nnan e 500 sha lu ai, ya gaw dumsu gap 4000 byin mat wa ai. Lawze myi gade lu ai rai, 500, ya gade lu wa rai, lawze 1000 lu wa ai. Numsha lasha gade rai, myi 7, ya gaw numsha, lasha myi mung 7 lu ai, numsha masum lu ai, ya mung la gaw 7, num masum, maren sha bai lu ai. Dai majaw, sutgan sali wunli hpe double galaw ya ai nga ai rai timung, Yoba a matu gaw kashu kasha gaw raw, mi na raw i jaw ai rai. Dai majaw shinggyim masha gaw mi na raw lu jang rai sai ngu na i kabu rai. Sutgan sali wunli hta shinggyim masha gaw grau manu dan ai ngu hpe sakse madun taw nga re. Dai majaw, dai ni anhte ndai lam hpe chye na hkawn hkrang na matu gaw, Karai Kasang gaw yawng mayawng hpe jaw ya lu ai, jaw na matu mung ready re, Karai Kasang gaw myi man n lata ai, nang gaw tsawm ai, n tsawm ai, n lata ai. Karai Kasang a ningmu hku yu dat yang, anhte yawng gaw i tsawm ai rai? Tsawm ai. Karai Kasang hpa majaw tsawm ai rai? Shi galaw tawn da re majaw, shi hpan tawn da ai re majaw, shi ningmu hku yu dat ai shaloi tsawm ai. Ya daw hkawng gaw kahtan deng ai. Masha ni hku yu dat ai shaloi gaw, sara daw hkawng na kahtan dai hku n rai yang gaw, hkrak na wa law, nga na rai na re. Rai timung, Karai Kasang hku yu dat ai shaloi, e, nye kasha daw hkawng hkrak ai. Ye kaja, kaja ai. Dai majaw, kalang lang gaw anhte n dum shami myit kaji chye ai. Ngai gaw, ngai gaw n tsawm ai law. Masha ni tsawm ai hpe sha, htaw yu shi min tami min ta i, actors ni, actress ni tsawm ai hpe sha mu na she. Dai ni gaw pya dan taw nga she tsawm law, grau lata la, dai hpe hkai yu taw nga. Tinang hkum hpe gaw n rai tum, Tinang hkum hpe n tsawm dum ai gaw, Karai Kasang hpe jahpoi asawng ai re. N mai galaw ai. Dai majaw, dinghta mungkan ga kaw ndai zawn re daw hkawng ngu na sa tai na matu shau law hte sa wa n re. Karai Kasang hpan da ya ai. Shi na lata amu re, shi nan design galaw tawn da ya ai. Dai majaw Karai Kasang a design gaw mungkan shinggyim masha ni galaw ai design hta e tsaw dik htum re. Marai langai hte langai n bung hkra nan Karai Kasang lu hpan ai. Mungkan masha ni ndai ram billion gade hku rai na nga taw nga masha ngai hte ngai n bung hkra lu hpan ai designer gaw Karai Kasang kaw chyu sha re. Dai majaw Karai Kasang hpan tawn da ai hkumhkrang hpe anhte manu shadan ra. Dai majaw Karai Kasang gaw yawng mayawng hpe dang di lu majaw, anhte gaw hpa n lu galaw majaw Karai Kasang hpe chyeju kaba sai law ngu hta jan na hpa n nga. Dai majaw Karai Kasang hpe shakawn na lam sha nga ai ngu hpe ndai kaw mu lu hku re. Rai na ya jahtum hku rai na, ya ndai Yoba lam kaw na sharin na gaw ndai hte nga yang anhte tsawmra mi hkrit sai ngu na, manu dan sai ngu na chye na la sai hku re. Ya mungga kaw langai naw nga ai, Ruhta a lam lami naw tsun na re. Ruhta a lam hte seng nna, ya nang kaw e Ruhta daw kaba 3 kaji 10 kaw, Ruhta myit su madat mara ai majaw Yehowa shaman ya ai, sut su ai la shabrang, matsan ai la shabrang kadai hpe n myit ai majaw, shawng na galaw jaw ai chyeju hta hpang na chyeju grau kaba ai lu la salit dai. Ndai kaw rawng ai. Ya ndai Ruhta a lam lami tsun na jahtum na re. Ruhta ngu ai gaw, gara kaw na pru wa ta nga yang mi, Ahimelek ngu ai Yuda masha gaw, Betlehem mare kaw nga wa she, dai wa gaw, Betlehem mare hte Yuda mung kaw e hku wa kaba wa nna, Moba mung de e sa htawt nga ma ai da. Moba mung ngu ai de e sa htawt nga mat ai shaloi, dai kaw Ahimelek a madu jan gaw Naomi ngu wa re. Naomi hte e Ahimelek kaw e kasha lahkawng lu ai. Malon ngu ai yan e nau lu ai. Shaloi dai hku rai na sa nga taw nga re shaloi, Htawra mungdan kaw 10 ning, Moba mungdan kaw 10 ning ting sa nga re shaloi gaw, sut su nga mai wa gaw n rai sa, Ahimelek ngu wa mung si shakram da ya sai. Dai na e, ma kasha e, shi kasha, Malon lahkawng yan nga taw nga ai mung, kanam pai la sai. Kanam la ai shaloi, kanam lahkawng kaw na e, Opa ngu hte e, Ruhta ngu rai nga ai. Shaloi ndai shan lahkawng mung, Naomi a kasha lahkawng a matu la ya sai nga na, dinghku hte rai na nga taw nga sayang, nau pyi n na shi yang, dai Naomi a kasha yan gaw si mat sai. Shaloi gaida gade du mat wa rai. Gaida gaw triple hku tai mat wa, htam masum hku i, yu yaw. Kamoi mung gaida da mat sai, kanam lahkawng mung gaida da mat sai, yawng gaw gaida masum rai mat sai. Shaloi, Karai Kasang gaw Israela amyu masha ni hpe, Yuda masha ni hpe achyi ashu chyaw la di nga tsun ai. Hpa majaw Karai Kasang gaw ndai shi, Israela masha ni kaw bai sa praw mada na matu sa wa re shaloi gaw, shanhte hpe matsan dum sai. Dai majaw myi hku wa wa nga ai i, ngatmuk hkaungba kaw na she lawt mat sai ngu ai shiga na ai da. 10 ning na mat sai Moba mung kaw. Dai majaw gaw, gara hku di yang mai sa na kun, gaida masum kaning n chye di mat sai. Shaloi gara hku di na i nga jang, Naomi gaw shi myit sai. Ngai gaw nye buga de bai wa na re. Dai majaw ngai nam yan e, nan lahkawng gaw hkumhkrang abawng alang mung naw re, hkam mung naw hkam kaja ai, amying ahkyeng rai na e, kai tsawm htap ai naw re majaw gaw, nanhte a kanu kawa nta de wa mu, bai nhtang wa mu, ngu nna tsun dat ai da. Shaloi, Opa ngu wa gaw, "E, mai sai law," ngu na wa mat sai, kanam langai mi gaw wa mat sai. Kaning n chye ting, ngai chyawm gaw nye buga de bai wa na re, ngu na Naomi gaw, ndai Betlehem de i bai wa na hku myit dawdan da hku nga. Shaloi, Ruhta ngu wa gaw shi kanam Ruhta gaw n hkraw ai da, n hkraw ai. Hpa majaw n hkraw ai rai? Ngai gaw n wa na re da. Shi tsun ai ga ni hpe e yu dat ai shaloi, mauhpa lam lawm ai hku rai nga, gade ram mau ra a ta nga shaloi, nang kaw yu dat yang, anhte Ruhta a lam hpe e yu dat yang, atsawm sha rai na, mu lu na re. Ruhta gaw, nang hte gaw kadun ai hku tsun ga nga gaw, ngai, na a Karai Kasang gaw nye a Karai Kasang rai sai. Nang sa ai de e ngai sa na re. Nang nga ai shara gaw nye a shara rai na re. Na a amyu gaw nye a amyu rai na. Dai majaw, nang hte gaw si hka sha n hka dingsa gaw, ngai gaw n hka na re. Ngai hpe e nang hte hka na matu gaw, kachyi pyi shum shagwi et, ngu na tsun ai. Shum shadut et, ngu tsun ai. Shagwi ai ngu gaw, n kam ai hpe di u nga hpe shagwi tsun ai, hkum shagwi ai, ngu na tsun ai. Dai majaw gaw, ngai gaw na a hpang hkan na re, nang lup ai shara kaw ngai mung lup lu ga, ngu na shi myit ai majaw, jahtum ai gaw, gara hku byin wa sa ta nga shaloi, anhte mu ai hte maren, Ruhta gaw Naomi shi a kamoi kaw hkan nna sa mat wa, sa mat wa na, Betlehem mare de du ai shaloi gaw, Naomi bai du wa ra ai e nga, shi ning pyi na mat sai da, shaloi gaw, n chye ni mung n chye i, chye ni naw chye rai taw rai jang ai, Naomi, yan maw e du wa ma ai, nga na tsun jang ai, Naomi ngu na shum tsun sa, hkap hkalum, grai rai na hkap taw hkalum la ma shaloi gaw, dai shaloi, ngai Naomi ngu gaw shum tsun, Naomi ngu gaw shaman chyeju lu hku ngu ga, shaloi gaw, hpa shaman chyeju, madu jan mung n lu mat, madu wa mung n lu mat sai, kasha lahkawng mung ginlut kau sai, dai majaw hpa chyeju n law ai, dai majaw Naomi ngu pyi shum ngu manu. Mara ngu she shamying mu da, Mara. Chyum laika dai hkung ha, Jinghpaw hkawng mying gaw n rai ang ai. Dai majaw she, lami hka ti e hpe tsun ai ga rai nga. Dai hku she shamying nu yawng ngai na tsun ai da. Rai timung, jahtum ai gaw, dai kaw wa nga shaloi gaw, shan moi, dai kaw nga rai shaloi, hkaulan hkan gut hkawm ai nga, i nmi gut hkawm ai, hpang e yawng hte mamdan ngut nna yawng tingsi mat ai kaw ngam tawn da hpe hkan hta ai le, hkan gut ai, dai magam bungli sa galaw rai shaloi, kadun ai hku tsun ga yang gaw, Boza ngu hte hkrum nna, Boza gaw Ahimelek a amyu rai taw nga ai. Rai taw nga kaw na she shi kadun ai hku tsun ai shi bai hta la ai. Hta la mung, grai sanit taja hku rai nna, atsawm sha grai sanit taja hku rai nna e, shanhte Yuda htung nga hku nan galaw nna bai hta la hku nga ai. Dai hku rai nna hta la ngut nna jahtum ai gaw, Boza a hta la sai re majaw gaw, shi madu jan tai mat sai majaw, ma lu wa ai. Dai wa gaw Obed ngu wa re ai da. Obed gaw Yeshe ngu ai hpe e shangai dat ai. Yeshe gaw Dawi hkawhkam hpe shangai dat ai. Dawi hkawhkam a aru arat kaw na Yesu ngu ai hkye la madu du yu wa ai. Dai ni ndai lam hpe mu yu ai shaloi, ndai mungga kaw gara hku tsun a ta nga, Ruhta myit su madat mara ai majaw Yehowa shaman ya sai. Sut su ai la shabrang, matsan ai la shabrang, kadai hpe n myit ai majaw da yaw. Dai aten ladaw hta Ruhta gaw amying ahkyeng naw re i, asak aprat ram ai grai naw tsawm taw nga ai, kadai kaw mung shabrang ni kaw mai wa ai, rai timung, shi n wa ai da. Ngai gaw num wa ngut sai re, kadai kaw wa rai? Malon kaw wa sai. Ndai Naomi a kanam tai ngut sai majaw, ngai gaw shindu de n kayin sai. Jinghpaw htung ku nga jang gaw, num wa sai, ngu tsun ai. Num sa ai n re, num wa ai. I sa ai, nta de wa ai. Dai majaw, tinang nta de wa sai, ngu rai nga ai. Dai majaw, nta de wa sai re majaw gaw, shi nhtang na lam n nga sai. Dai hpe tsun ai. Dai majaw, dinghku de ai ni gaw, ngai nhtang ra na kun ngu ra, kachyi shamyit tam. Dinghku de shut ai zawn re na, lama myit lawm dam yang, nang kaw mungga madat ai ni kaw marai ngai ngai lawm yang pyi gaw, kachyi pyi shamyit tam. Chyeju ningra na ra ai. Myit sai kaw na gaw chyeju ningra sai. N myit yang gaw, Ruhta chyeju lu ai hte maren shaman chyeju lu sai. Rai na, ya nang kaw yu yang, nang kaga la ni hpe i, n myit ai majaw, num wa sai nga majaw nga jang, htaw ading sha rai na, num wa ngut sai majaw, ngai gara hku nga nga ndai gaw, ngai ndai jan tai sai majaw, ngai ndai nta kaw sha rai sai, ngu na myit ai majaw, Ruhta kaw rawng ai myit jasat anhte nu num ni yawng hte kaw rawng ra ai. Shaman chyeju gun na matu re. Shaman chyeju gaw nhti nhtang re kaw n lawm ai, ading sha re kaw e lawm ai. Hpa majaw ta? Ding ai hpe tengman ai ngu tsun ai. Dai majaw, tengman ai gaw Karai Kasang re majaw, Karai Kasang gaw dai tengman ai kaw jaw ya ai ngu hpe mu lu hku re. Dai majaw, Ruhta gaw shawng nnan e madu wa si mat ai, rai timung, jahtum e gaw madu pai lu ai, dai na kasha pai shangai dat ai gaw, kadai a kaji tai wa ta? Dawi hkawhkam a kaji tai wa ai. Dawi hkawhkam aru arat kaw na Yesu Hkristu pai prat pra wa re majaw gaw, mungkan shinggyim mahkra hpe hkye hkrang la ai magam bungli lu galaw na matu Karai Kasang Ruhta hpe ndai zawn jai lang sai hpe anhte mu lu ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpung masha jimban yawng hte, dinghku de ai shaloi mung anhte ndai lam kaw na chye yu ra ai. Double portion of spirit, double portion of blessing ngu ai htam lahkawng re shaman chyeju lu la na matu gaw, madat mara ai majaw rai ra ai. Madat mara ai kaw na hpang ai. Madat mara ai ngu ai gaw myit galu ai lawm ra ai. Myit galu na matu gaw hpa baw rai sa ta nga shaloi, tinang gaw chye shagrit shanem ra ai. Shut ai lam nga jang mung, gomenasai ngu na i shut sai law, sorry ngu na anhte gaw chye tawngban ra ai. Shaloi Karai Kasang a myit du myit dik ai lam rai nna, ndai wa gaw kangka ai wa re, ndai wa gaw myit su ai wa re, ndai wa gaw kaja ai wa re ngu na mu mada ya ai majaw, Karai Kasang gaw kangka ai, myit su ai, kaja ai wa hpe htam lahkawng re shaman chyeju hte ndai zawn rai na, kup kahproi ya nga ai. Dai majaw, dai hta grau hpu reng dit htum ai htani htana asak gaw Madu Yesu Hkristu a marang hta anhte yawng hte hpe e lu la shangun sai. Hkum tsup ai shaman chyeju gaw Madu Yesu Hkristu hta re ngu hpe e, dai ni anhte chye lu sai hku re. Dai majaw, mungga madat ni yawng hte gaw, dai ni na la lu ai mungga hte maren, shi shawng e lu malu mahkra hta htam lahkawng shagup ya wu ai, ngu ai htam lahkawng lu la ai shaman chyeju gaw, mungga madat ni yawng a ntsa hta hkum tsup nga mu ga law. Anhte hpe asak hkrung ai mungga shalai ya ai, anhte sara hpe mung grai chyeju kaba nngai. sai, na tsawra myit hte ging ma sai, rai timung, ngai hpe naw tsaw na a hpu la ai, sai nye matu hkaw sai. Wudang hta sai hkaw let si hkam hkrum sai lam, nye a matu nan she rai a hka? Madu e, nye ya shut hpyit ai lam raw dat ya rit, na a lam hta ngai hpe naw woi rit. Htum na ninglen ngai grai shut sai, nye a mara ni grai law sai, Madu a tsawra myit hpe n-gawn n-tsawn let sak hkrung lai sai, shut hpyit masha ngai nan rai sai, na tsawra myit hte ging ma sai, rai timung, ngai hpe naw tsaw na a hpu la ai, sai nye matu hkaw sai. Wudang hta sai hkaw let si hkam hkrum sai lam, nye a matu nan she rai a hka? Madu e, nye ya shut hpyit ai lam raw dat ya rit, na a lam hta ngai hpe naw woi rit. Madu e, nye ya shut hpyit ai lam raw dat ya rit, na a lam hta ngai hpe naw woi rit.